два тупых. Кача, давай. Спортшы боксмен Астана Алтыжов 78 жекпе-жек өткізіп, 70-де жеңіске жеткен. Қазақстан Республикасы чемпионатының 2014-2015 жылдары жеңімпазы.
Шушкай Василий Самчук демалды. Жасы 17-де Қарағанды облысының өкілі. Спорт шебері. Бокспен алысқанда 5 жыл. 89-79-79-79 жеңіске жеткен. 2013 жылы өткен Қазақстан Республикасы чемпионатының жүлдегері. Бапкер Бижанбай. Красный. Там, наверное. В коридоре, Андрич, там. Где он? Василий Самчук, Қарағанды облысы. Келесі.